Биһиги эһэбит, хос эһэбит Гаврил Григорьевич Борисов Таатта улууһун Дьүлэй нэһилиэгэр 1916 сыллаахха төрөөбүтэ. 1942 сыллаахха сэриигэ ыҥырыы тутарыгар кэргэнэ ыарахан ыарыыттан өлөн, тапталлаах оҕолоро сүтэн хаалбыт. Хабырылла оҕотун булбакка, кэргэнин кыайан көмпөккө, сэриигэ ыар санаалаах айанныыр. Кини 1942 сыл тохсунньуттан Арҕаа Иккис Белорусскай фронт 490 армиятын Смоленскай дивизиятыгар стрелковай полкаҕа стрелогунан сэриилэспитэ. Бойобуой сырыыларын иһин «За отвагу», «За победу над Германией» сэрии сылларыгар хорсун үлэтин иһин мэтээллэринэн наҕараадаламмыт. Сэриилэһэ сылдьан эһэбит үс төгүл бааһырбыт. 1946 сыллаахха дойдутугар аҥаар атахтаах инбэлиит буолан төннөн кэлэр. Хабырылла дойдутугар кэлээт күүһү түмүү колхоһугар үлэлээбитинэн барбыта. Кини төһө да аҥаар атахтаах буоллар, атын дьонтон итэҕэһэ суох хоодуоттук үлэлиирин дьон сөҕөллөрө. Хос эһээм Хабырылла ыарахан ыарыыга ылларан 1963 сыллаахха күн сириттэн күрэммитэ. Эһээ Хабырылла өрүү сүрэхпитигэр баар. Мин хос эһэбинэн Гаврил Григорьевич Борисовынан киэн туттабын. Ийэ сир сэрииттэн айманар, уордайар, илдьэллэр кыргыһыы уотугар хомуурдаан, иччитэх алаастар сайыһа хаалаллар, илбистээх иэдээнтэн эчэйбит эргиллэр. Хабырыыл хайыаҕай, дойдуга хаан тохтор, хонугу доҕорун көмөргө көҥүл суох, хоруобун таһыгар хааллаҕа ороҥҥо хараҕар таммах уу сүттэҕэ оҕото. Туох иһин түөрт сылга өлүүнү арыаллаан түөрэкэй төлкөҕө дьылҕаҕын анаатыҥ, кыргыһыы үөһүгэр өлбүттэр хаалаллар, тыыннаахтар көҥүлү көмүскүү тураллар. Арҕааҥҥы фроҥҥа атаҕын хаалларан айаннаан кэлбитэ мас баттык аттынан, күрүөтэ сууллубут өтөҕө көрүстэ, кимиэхэ түнүннүҥ, сипсийдэ сэргэтэ. Тулаайах оҕолор, соҕотох ийэлэр сордорун толуйар кимнээхтэр баалларый, Хабырыыл, эн курдук эчэйбит саллааттар, сиҥнибит балаҕан сэмнэҕин сэлбиллэр. Мас мастаан, күлбүтүн күөдьүтэн эрэллэр, олохпут салҕанар олугун уураллар. Ол иһин саллааттар бокулуон уурабыт, баараҕай баһыыба бастыҥын аныыбыт. Хабырыыл, чаҕыйбыт, чугуйбут хааҥҥар суох, дьылҕа хаан эйиэхэ хабырын биллэрбит, дьулуспут олоҕуҥ силиһэ буолуохпут, дьулуурбут күүһүнэн көҥүлү түстүөхпүт.